Kapu tei se cha zang la kho. Tianpui na tu thau tha. Thau khang sw bam kan the. Hei ko, asei thu tabui cham nai da the. Tabui cham nai da hei na. Covid-19 tuang cham sina di the. Daula nai sini ganv 69 thei tang da kan the. As, thei dam mak khe ta. Covid khou rui thei kanmei ni gay khit khit. Aram kailuang khou gang mak khang. Mpeyna sariat thayna bam khang nai the. Oh, kum the. E, Zinpui na thau tha? Oh, thau the ma. Ama deng khou dungc kai thu. Kai khou gang bam khou na tho. Nang pui taanv ken taanv kha khang sw rap ra bo. As, asei na thu kum bam kan ni thu se kapa. Kapui ni nang na ta sa thuan lang e. Machunmei na machuai e sa bammei khou. Akai kaikhun khou ni pa bam ni kum di the. Ama, ai samei khou laalou mak nga nuhmei de. Tabui lat chunui nang kaipuina nai rui sa bammei khou. Kapa. Cheluna online class la nimei lam sa bam tuang e ci. Zinpuina, nang tuang smartphone tui tingkum khat sini sin tang mak hoi. Nang muh ta thina cho. Demand ni gay lang e. Zauc tiu, meic rammei na thu mobile phone sini sin mak ge. Apu ni kum sa ra ra bine. School ni ta nuh ma. Class thu online class swna aniu tuang school rui ta kai bam. Smartphone hei gay mak ge tha. Online class la sina ci. Nungai khang na mobile phone sin bam kumna. Hei khou thu kapa. Zinpuina sa bammei kiu ni, sa nuhmei lat thu tina the. Home tuition laalou khang ni, kaganv ramsi khou rui. Phone na kiu thu laalou ti tho. Rambaihmei ni nei bammei na hamh mak ge cho. As, thay dam mak ding the da. School ta nuh makpui zaeng rui. Online class na khou sini laa chuyna laa khang. Pu ai rui smartphone kathan khou laalou puni the de. Thungku ti de pa. Kapui tei. Tabui nai bo kapa. Kapui ken tingkum 40 tang sini how gay tan tan di ding e de. Kapu ni lat sa chui lang da re ta. Nang na apui chu bung oi. Nang zauc kum gaymei ta zauclouna nang daeng bam cham tan tan ni e da. Kapu ni lat sa chui lang na. Mik ni how than na mak khe. Mobile gayliangmei tiilou pwkhou, online class attend swmei khin, Social media khou paisa sindui kaganv swmaanna, ramh swnuh makna, nowzay paklum tat khang sini ai ping e. Se, thuanc ku ding the bung. Tat thu de gayna. Akailuang tei mu du nganv e, zaengnei thungc chaeng kaeng tu e. Ahu dui thuak kan lana, zailuang lam tat ri lana. Kai patang ding ke, na liau liau ding ni da. Anau lau kum. Taanv ranv ha bam ding the pui. E, Zimpu na. Tabui swna kai han guang bammei tho. Hostel khou bam makna. Nang pui adaeng khou bammei thu gaeng tuang nai ni tuang ramei de. Khoi khoi, gutlou khou. Zimpu na, soi dungc kai the soi. Apui, cha mak kha. Nai de Zimpu na. Ban paru se. Se Zimpu na, tabui swna di a, Zimpu na nang kai guang bam namei tho. Covid-19 tuang rapian khou rui school guay hei ni bangna san the. Ai thu kai sini tat mak khang karamhpui tuang the. Tiki school khou class ta kei ma. Hosteler guay tei ni kakai kakai ta ngam kan tabui zaeng rui. Ai ni kai khou guangpui tuang the apui. O, o. Covid-19 tw bammei rapian hei kasing gay khik khik bam di ne. Akai kummei lungcsimei kaikhunc thu ringcnuh ni tuang ra mak khe bo. Heikumhmei lockdown sw bam seng e the. Kum chang e pui. Tiki vaccine ni taw taw thu kap kahow thena. Corona ti hei athung nuhmei phayding thu nai bam kum di the. Lwmgayna bam di kho ma. Se kapa khang ai cha nai the. E, e. Kapui tei, Jenpui na khang kage naimei guay tei nang rui zauclou ti tho. Room khou online class laa bam kan tuang the. O, o, kapa. Jenluna, lairik pa ran hak bam na tini. Lairik pa bam na tini. Jenluna. How ma. Lairik pa ran hak bam na tini. Ama le apa le anei rui thu nang ta lwm bam tuang thi de. Ama le apa rui lwmmei nang rui tikai kan sw riu. Ama luai tha. Asei thu lou ngam khang tu tuang thina ta zai mai khang the. O, o, puai, pat the, pat the. Sei thu lou ngam khang thi a. O. Abungc na, ramh guay phungc ta ngam thi ni. Phungc ta ngam the puai. Tat di khou. Zaengnai thumh cha kam tu e. Ahu tui thuak kan lana. Zailuang nam tat ri lana. Anau lau kum guang dat bam khwang the. Hei. Talan rim le lau rim phung. Pou kai ni, lau ta ngam kana hi ne. Rim rim bam. Ta ngam ngam pui za di the, Zinpuna anei rana pui za di the. Abungc le, nang pui akhang thu. Nang rui ata nkhavlou bammei ha, mpeyna neihla e. Nang pui arana, lou kum si hak bammei tuang the. Asei thu, ana kazauhna, nang pui swmei ai thu, neihla thi da. Ai rui nkhav nuhmei kakum kaganv phangna, nang na swmei rui neihla neihlana khalou puni de puai. Asei thu lou ngam khang karam khou tu puai. Lat khou thu hei di ding the ana khou ne. Puai, bam tuang khou. Hei khat tu khou. Puai, cha tei nai the. Lam pat si puai. Ana pu le, nang rui zeng nei khat, meic seng meic daihmei sw khang, karam bammei tei, nang pui adaeng khou bam sengna thu, guang tang ngammei tuang ram mak ge samei thu thay dai. Ai rui madanhmei ta thu, zipkey ziman bam de. Maansei rui tam ngam umei, corona ruina, ramh guay hei, sw katuak katiklou rapna, ai ni alung gay hak bam tuang the. Abungc le, nang lungning ryanramei guay tei, nang pui akhou than thiak thiakna salou o. Nang pui ai rui ngammei kamv, nang tuang purit tei phungc nkhavlou puni e. Abungc sa o. Nang lungti ryanralou dat ni mak khe, tiki sa puni the. Meic rammei na guay thu, school bang bam khwan sini, online class tei takei bam the. Ai ni nuhpui kamv thu, apa mak guay tuang smartphone rui online class tei kazauh the, tiki. Ai thay the. Nang pui aram ryanra khou rui smartphone chang thu nang khang, meic rammei na kumcna laalou ngam mak ding the. Nang pui ai rui nang khang tiilou zih tuang ram mak khe de, ana le. Apui le, ai thay de. Nang rui heikumhmei de tei, nang rana khuay kumna kakhatlou riu. Se, mei lam de thu, neih khat neih khat ni kaphian na di khou. Kaganv ni takan the, kumna tat thau dat di kho, pui. Apui ta how bu cho anei le, nang thei khou guang bu cho. Kum e thei nang pui ai rui smartphone laalou ngam makmei san khang, nang pamei nunc guay le online class kiu kazauhlou nuh puni tei. Nuhlou kham o, Sinpuna. Ntaw, ntaw na thu. Nang pui ai rui lapa ching khat twmei tei. Lockdown nai bampui zaeng khou rui how ngam mak ge. Ai rui nzianmei apui le. Nthek kanmei gay the. Kaganv gay dana, class tei tachuina, takei datmei ganv khou rui, ai karam ranna, amanlou kanmei kaganv guay tei khwanna dat ri the, nuh pun de twna lwm gay e. Abungna, nang rupmei guay thu, nang khang suang online class bamna bamna, hei ri thei ri kan bu khou, nang khat sini leitang dat ngam ni tuang ram mak khe. Nang khang smartphone mak san, nang pamei tuang smartphone khou tei rui online class laa khang swlou kham tho. Ai rui nzianmei apui le, nang rui karianmei tei ai ta nuh tuang khwan ni the. Gay hak ni tuang e. Tabui swna online class khou latcham nuh mak khang, achun khou thu nang tuang classmate guay le kazauna dungchamna latcham nuh ding e. Meic zakmei tuang thiak the twmei thu thay the. Tiki akai thu lungcsi ramhmei tho. Mobile ni mak ge, recharge sw dat khang ni mak. Online class tei thu khwang thumh khwang padeih paisa tei hap dat puni di hei. Ai kummei lungcsimei khang thu ana ti hei online class khang sini makuat ngam ma ding the. Lung gay riu, apui. Nang na ai rui nang tuang puri tei thaypui zaeng rui, nang khou ai ramh khat sini tii ryanralou dat mak khang ai karam bam e. Tiki apanty ta kakhatlou e tei thu, ai thu. Ana le, nang anei kakhou ramh guay hei alam ngam de. Na swmei rui kapui ryanra thayna taanv bammei khang tei Panty nai san, ana rui chwnmei madanhmei tei guang tang khang karam thek mana karam ni. Tiki Zenbungc na le, nang rui nang tuang classmate thei le online class la nchamh khang karam zihmei tei kalam akhou ni salou o. Sa ni mak khe, tiki apui, nang rui thei ni pui zaeng khou rui asalou puni the. Meic rana tuang smartphone makna online class atuang classmate le la khang thu meic zak ding the, latling sana. Meic zakmei ta amuhlouna class tei la nuh de tiki, atuang classmate guay tei online class khin swna movie zauhmei, social media khou gutna ramh kazat kazat swna kaganv swmaan bam tuang the. Thow kummei rui PUBG talihna online class tuang khin khou rui mpeyna habit simei khou ta bam e. Ai rui class la ni, kaniw rui class la zi. Mobile kaipouc rui class la zi pwkhou, ai thu upai mak khe. Online class zanc khou rui puipu ta mi nam tu bam suang thu, apui, nang ta lau taanc khan khang twna the. Online class hei class mak mak suang thu katitna gay the. Ai thu atuang mobile nai khwan ni the, ramhbaih sw makna online class khangna battery khatni recharge tuang syan khou rui diaklou puni de. Tiki pui, nang na akhang nang rui tabui tiilou mak tuang naina cho, asei khang swna ramhbaih ta kakhanna the. Asei thu lau tak khang ta tuang thena. Lau ngam khang de, nuh tha pui.